debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang. Selamat pagi, selamat hari Minggu Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah dan bagi yang belum bisa beribadah kiranya Tuhan menyertai. Tuhatta mana masu-masu hamu saluhutna marsangap tuhatta marhiti-hiti parsorata di minggu sadarion. Noaing tatangi homahata ni tuhatta mamakulingi hita Pesalmen 110 dulu ayat sada sahatu ayat siap. Haleluya. Mamuji mahamu aliakan aposo ni Jehovah. Puji hamuma goar ni Jehovah. Pinuji magoar ni Jehovah olat nion rodi saliling lilingna. Sian habisaran ni mata niari rodi hasudutan nado si pujian goar ni Jehovah. Tumibul do Jehovah sian luhut akka bangso. Digijang ni akka langit do hamulion nai. Tung ise masongot Jehovah debatatai. Tibo ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina manatap na di akka banua gijang doho na di tanoon. Ibana pahehehon na met-met sian orbuk. Dipatibul do na pugusi sian gabo. Laho pahudulhon ibana top dohot akka raja ni bangsona. Ibana paian parupuan na hol di jabu. Gabe ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Pada minggu ini, hari ini kita disapa oleh sebuah mazmur yang berisikan pengakuan yang sungguh sangat luar biasa dari seorang pemazmur. Dan di minggu ini Bapak Ibu Saudara-saudara, kita boleh merenungkan dan menghidupi 3 poin penting dari firman Tuhan ini. Yang pertama Bapak Ibu Saudara-saudara, sudah jelas kita dengarkan bahwasanya kita diajak untuk senantiasa memuji nama Tuhan. Memuji-muji goar ni Jehovah. Nadenggan situtudo memuji debata. Di minggu sadario dipahingot tita kamanginang asaw nang lupa hita lahu memuji pasangapod debata di panggulmiton ningulutta. Mamuka dung bicar mata nyari sahak rodi hasusudutna. Asa totong ingot tita lau madok mau liate. Memuji pasangap debata. Ai ibana do na say totong marmudu-mudu manarihon dohok mangaramoti daging nang todita manipat sadari mamukka dung bicar mata niari mamukka siat tahua manuk sah rodi bot ari. Salanido bahen na didok di sona kamanginang pinuji magwar ni Jehovah sian habicaran ni mata niari rodi hasudutanna si pujiod do goar ni Jehovah. Asa nadingga situtudo mamuji pasangapod debata di perdalanan ni nguluta. Asa merhidei ingot tita dia kadinggan basa nang tajalo di perdalanan ni nguluta. Napaduahon hamu akamanami nanami di sinung ngatakas tabigi di paserep dirina. Manatap tu banua gijang doh na di tanon. Asa sauk na nidok ni hatai gabe daging mahatai amanginang. Hasirepon ni rohani debata bui taida di bagasa Jesus Kristus Tuhata. Nagabijol maibana rap dohot tita. Manaon akka naporsuk. Serep rohana olo ibana manopot hita hajol maun naguk dosa. Asa marhite hata ni debata di minggu sadarion. Naing tau tiruam mai di perdalanan ni nguluta. Hita kanong tinobus ni mudar ni Jesus Kristus. Tamasi tutu ikon paserep roha. Dia dopan ni debata nang di perdalanan ni nguluta ganup ari ganup tiki. Sadang di halomohod debata akka gijang ni roha. Alay di panakko do akka naserep meroha di patibo doi saluhutna kamu akama nami nang inanami. Maka jadilah pribadi yang rendah hati mengenaya. Mengikuti teladan yang telah ditunjukkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Yang ketiga manginang, mengurupi akka nadangol. Ibana paheheon na met-met sian orbo. Allah yang kita sembah di dalam Yesus Kristus adalah
Allah Tuhan yang peduli terhadap orang-orang miskin, orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang yang menderita, dan orang-orang yang mengalami ketidakadilan. Bahkan dikatakan dia juga mengasihi para perempuan atau ibu yang mandul dan memberikan dia sukacita melalui anak-anaknya. Asa marhite turpuk sadariona kamanginang dipaingot kita asa totong mangurupi akan adangol na adong di perdalanan ningguluta di sekitar kita. Banyak orang-orang yang membutuhkan bantuan kita, membutuhkan pertolongan kita, membutuhkan kasih sayang kita. Asa pangaripunan ni natuluon hamu amanami na namin na hinaholongan, sada do, yaitu selamat berbuat kebaikan. Nadinggad do amanginang memuji debata. Memuji Tuhan juga gambaran dari perbuatan baik kita. Yang kedua, merendahkan diri di hadapan Tuhan juga bagian dari perbuatan baik, sikap yang baik. Dan yang ketiga, membantu, menolong orang-orang yang berkesusahan, orang miskin, yatim piatu, dan lain sebagainya. Sudia kanggini tuhatta namet meti, patut hita mangaleho pangurupion, huhut patuduhon holong niroha. Asa selamat berbuat baik, bantulah sesamamu amanginang, berbuatlah kebaikan. Asa amanami na namin na hinaholongan. Molo didok kita memuji debata, memuji Tuhan, bukan asa alai Allah. Didok kita patutoru diri, bukan asa tetapi Allah. Didok kita mengurupi nadangol, bukan asa tetapi Allah. Tapuji debata amanginang, dang asa songonon, asa di pasu-pasu hita, asa di lehon akan ragam ni pasu-pasu. Tetapi ala taboto, ala takas do taboto, haroroan ni sude pasu-pasu, iya ima sian debata. Tapatutoru dirita, bukan asa dipapuji-puji hita, dianggap kita orang yang baik, tetapi ala taboto do na dipatutoru debatado dirina merhiti Yesus Kristus, dibaheni patut hita akan nahinokot ni mudar ni Yesus, patutoru diri tong diadopan ni debata. Tau rupiak kana dangol bukan untuk mangait tungadol, kesempatan dalam kesempitan supaya ya ajang kesempatan lah, tetapi ala taboto para siroha do debata naolo mangurupi akan dangol marholong niroha tuakka napugus. Asa gak bisa ada contoh doa manginang epistel sadarion dihita Lukas 10 ayat 1:10 naposo hapo naso haposani amanginang berengon sehirana diurupi do na marutangi hape dioru utang na asa adong do marsugo do honon na ngahu urupi ho anggoi na mangai tungadol do gorni. Nah maka sekali lagi Bapak Ibu Saudara-saudara, kita memuji Tuhan bukan supaya, tetapi karena kita tahu Tuhan itu patut dipuji. Kita merendahkan diri bukan supaya kita dipuji, tetapi karena kita tahu Tuhan, kita merendahkan diri bersama-sama dengan kita. Kita membantu orang bukan supaya kita dibantu kelak, tetapi karena kita tahu Tuhan kita sayang terhadap orang-orang susah, dan tanggung jawab kita juga untuk ikut serta membantu mereka. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, selamat berbuat kebaikan. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu di perdalanan ningulu tahun, tarapul marohamuna kana marsak, dilihon gogo hai pason bengit niroha di akana marsahid, di parrohai hamu akana marlas niroha. Akanong sudah gogo amanami nanami, totong madewata namangaror daging nang todimuna. Kita puji Tuhan dengan sukacita. Haleluya. Tadeho mabukai de nomor 360 ayat 3. Kamangin deo kita, kamangin ang. Ay jadi-jadianmu masay balgadoi nang akapikiranmu masay bagas doi dang dapoti tadaw ni ba
Arbariai dibatasi perdami mahamu gabi sundingkan. Jala diramoti roha ng pikiran muna. Iya soha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amin.